nerkep arni litum ador ke sotik litum a votes joglo tapen patumi krehini arni lakhapon lo se halaso kala khalo bangke litum itin lumba jong pen bangke nilitum kaddo kawe APHLC mate all party leaders conference pen ke nilitum dak lumba jong pen nonatip ong dung avuts litum long pon lo lada suri kret throgra haru ke thomra throknar kebra pli 16,384 ana votes APHLC tum long pon lo lapen la 16,384 pen abisi semili tumlong nang dia polo seta pining ilitum la votes ke jok ajahak ke thek thei pen apot pen an ka reject doko la pen halahai ka reject an ke tors arjam nong sela tum jok lo seta anung na si theng rom bisaralam la ke kupinilo ke diho amat la dak tors dopo amala anung long si la tors ang den tit long se theng po an ke halabang accept se delo la som do pik amasi nilitum asap ununde chot asom setame BJP tum ruling party alang litum di central government la pen state government la pen dak Karbi Anglong tim Karbi Anglong tum nang cerap pakta nilitum aphan mane nang kilip pik pugawi a constituency tin nang litum langdam setame asasa pen sedang parempot la sopen langdam lo pulote Karbi Anglong ara tum non a mek prang tang lu la pen chini lu non ke la si la 16,384 ara tum aphan la pen hala vote ke jok pen ke thek thek abinung hala tu maningar lo APHLC fansi jok lo setame anung ana theng rong pen apot hala tum ta kachini nei pen apolo la penili tum apor thi hek pinaka masini tum awareness pidam long u idelo se hala haya rat la pen la suri kre throgra pharu ke thomrat throng nar ke rapli arada phan nilitum dak 18 lumba jong constituency a president la pen a secretary la pen difueli a president la pen limet a candidate hoi hin pen alang litum phan suri suri akeru pilo taun alom ke do an atuma phadame alang litum nang ke cerap nang ke cetodun an atuma phan la pen rong ajolom ke do an atum alang litum cirung pen ni nang ke cerap nang ke cetodun an atuma phan tame nilihin pen alang litum phan suri suri akeru pilo atema ilitum la election non remdalo positum kachesonge ington kokpu pukali nilitum APHLC pen ke la hello ilitum akachesong ke la ke paprang bompo la pen paprang pigela lasi non prang ke bangji election do ulang atema non chekluyon potrok pen pote ilitum town committee election da doji halasur anta nilitum candidate place labji la pen nilitum ning thelo la nonative bang town committee pen bang tum hai dun oji la hello la pen non la BJP tum jaseme constituency ko ra throk la tum che phai pon la bodi lasi jogle CM claim setame kichu pukali de claim setame la CM tuliram jong si alang li CM ang hoya ko ching ni thulo ba chelong thulo pulote nilitu mahin ben ka chuning ria bangke alang li phan ka chuning ria bangke la high court pen case ke hai tang la bangke separate voter list bang jong si alang li claim pono sonte ba claim pot det nang ji pusin nilitu mahin ben chuning ri
kopia posi la klempon le nangi pulote la hello ilitum ache thea bong lo pos teng lo karbia khai mate inglong arat akhai phange lasi tuliram rong hanga ke hai phan satame chuning rilo mate majok le alang le tumang bong cm chepek pu satame la separate utarlis la ilitum high court pen wadi kelong ta order kelong tanga teng bengi tum pu chebar fit nang ne lasi alang litum phanil tum hin ben chuning ridun lo la pen kachini ne polo la BJP long vote ke jo akorte injiratum to we jo por bom ke pang bo pe ani ngaro chipi tum di abinong et ke ilitum ki luo polo he reset asonte ela akaprek akhai tum asonte bangla mentuni pe si claim that si a parti la ke duko mati abutarlis le selam desata a parti ke duko gi mati di lasi alang litum claim that asonte ekor kacit tokta pot la constituency cap abangke la ke implementation of bangke la ke khangwek nangji la 2.3 di 2.3 la pen 2.9 la hai council ja kong disi phan ka che hodai det abangke ni tum che donun di la pen la long recap kipi lake nilitum ke lake cedon nundi pimme aposi lake akache song nilitum ansosesi nilitum che song ponela la pen lake intang rak pen no nilitum akoche song pon thujila na hello lasi nalitum media athengno mate nilitum etin lumba jong hin pen nalitum media true media hoi pen kero kipi la bang suri kre throk ra bang pharo ke thom ra throk nar ke bra pli karbiang long inglong arat ke do anaphan suri surya ke ropilo an so se ke bang jilangar ni satami ilitum lasong si cerap citu nang po et det ke cepa jok akam itum claim nang ji kali pulote ilitum aso tumu vir de po lanon election hailo hala tumsi leader pugali khei gajerai koma kam ke ningke hanga tum an hello leader lo nangli hala election hailo seta khei phan kacherai kom je phan matha thepin bote hala le leaders kali lasi ilitum tum an pena bangke non eprange bangje bangke ilitum an sosesi kache som itum tang pon sunang po pen lumba jongarat ke do ana phanda chuning ritulo arjap thik nang po ilitum pe prang pon bom nang po la pen kiduk kisung kupima ke pho som anamitum chethan pen si tum cerap seroi pen si tum pichun pon nang po na hello silan hello nilihin pen nang litong phan pini adobe media thengno chuning ri adobe ke cardon